Tepuk tangan untuk Susi. Ih, luung, luung, luung. Walaupun ujung-ujungnya béro-béro, guys. Memang ya sing mau ngajarin yang sing bisa, Bu. Nah, Mbok orahin itu nih. Jangan buntutin, Mbok. Mbok kan orahin da milu ke Bali TV, ke Art Center. Adi tuh milu, emangnya mboknya dia ngorahin? Eh, Mbok ada ngorahin bos ini tuh, tuh anu di muka tuh. Amun Susinya nih SMS itu. Iya, iya kan nungguin. Woi, miss call ya. Miss call. Ini siapa yang miss call? Aduh, cenik-cenik ini pada nu miss call. Iya, anu miss call. Padahal sibuk tuh yang. Siapa yang miss call? Hah? Siapa yang miss call? Sing juari ngomong. Ini gaya kan, bebelentak kéné masih juari orang. Main, main, main aja. Ih, tawangan nih. Adi jegég, sané titiang ngelahang. Telpone. Oh. Miss call, SMS. Nyén, nyén, nyén anu nelpon cening. Nyén, sing juari ngomong, nyamuk kejang nang. Main, main, main. Tuh. Nyén anu miss call. Nyén anu nelpon. Si Kéké SMS, SMS. Nah, SMS dia nyén anu SMS. Ning SMS? Nah, oh. Nah, ini pasti ada ning. Nah, ini, ini. Pak Satria. Oh, wis sing juari masih. Eh, sing nawang tuh di tuh, tuh, tuh. Nyén, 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 Pak Satria. Tuh, tuh, anu, si Uteng. Wih, aduh. Wih, wih. Mai malu, mai malu. Eh, eh, gimana SMS-nya? Gimana SMS-nya, Mas? Kan telepon ya, kesian. Padahal nak sibuk tiang sing kesal-sotin, ben miss call beti. Oh, paksana nih, paksana. SMS ya, Bu. Gaya ki pantun nang ngono. Nih, pantun. Kéngkén SMS-nya pantunnya kéngkén. Orang kan, orang. Bingung nak ki. Duh, yudang pantun. Nyak cemburu ini jak rabene. Oh, Bu. Eh, nak sing ajak rabine, oh, aman, aman, aman. Aman. Aman, aman. Ini SMS, pantun kéngkén. Ini SMS. Kéngkén. Kenyem-kenyem pasti orang pinter kita. Kenyem-kenyem pasti orang pinter. Artiné? Arti. Tanggal 26 Susi pentas di Art Center kita. Mat, balesan Susi kéngkén aja. Bes, bes pantun anu nge-SMS terpaksa. Bales pantun, eh. Terpaksa jawab i pantun. Oh, apa pantun? Kéné, Pak. Kéné jawabannya. Ah, apa, apa? Yeah, yeah. Oh, baby. Come on with me, yes. Come on, baby. No, you, baby, and you. Dulu. Eh, ada bule. Di bule. Oh, bulenan. Bulenan, eh. Ih, Susi. Itu papa kita jijik yang. Si, Susi, mau gendang-gendang nih. Eh, dagang mau yang, eh. Susi. Aduh. Eh, kéngkén nih. Ngéné, ngéné, Susi. Ngoyong, ngoyong malu nggih, ngoyong nggih. Oh, ya, niki siapa ini? Tiang tumben nepuk jelema cara celuluk ujanan. Eh, gini, gini, adik saya. Saya Manohara dan situ Manuk Rawa. Nih, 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 nih. Susi. Eh, lele, tar. Lele, lele. Ini dia, ini dia, is Gadis Bali. Full my love. Eh, ngomong apa tuh, ngomong apa? Full my love. Eh, ngomong apa tuh? Apa tadi, bahasa apa tuh? Emangnya beli es? Ayo, misi love. Eh, mau ngonyot-nyot kayak. Nah, es kan love. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Siapa kamu, gerangan? Yes, my name is Chidil Melancholis. Oh, I love you so. Ini Ratu. Why you mean Ratu? Why, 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 why? Nawek, nawek, gén, niki timpal tiang mara teka oleh ngamrik soalnya. Betul. Hah? Apa amrik? Apa? Kadang ngarik timpalnya. Saya baru datang dari Amerika, you know. Oh, Amerika, daerah Sobama tuh. Eh, Sobangan tuh udah jangan sembung, eh. Sobangan. Eh, Presiden Amerika kasobangan. Eh, Barack Obama, Susi, dengan Barack Obama. Cincang. I like you. You like me? Oh, you and I like, like, kan? Ada ini si miku apa mie goreng? Masa orang cinta nih ngambang lek-lekan? Ini siapa? Sira niki, siapa dia? Siapakah gerangan body yang tidak jelas seperti ini? Masa tidak jelas, ini sudah perfect. siapa gerang? Nama cara gerang? Iya, nama cara gerang. Udah masak lagi ya. Hah, muka dia. Ini siapa? Kok kayak tokek gini ya dia? Jangan menghina. Iya. Itu siapa? Penghinaan lebih kejam daripada tidak menghina. Bentar, Lik, Lik, Lik. Pokoknya ini orang ini perlu dibina. Ya, bukan dibina lagi, pokoknya semua akan kurangkul. Ya, maksud ini, kalau aku merangkul 24 hours, oke. Emangnya adi mbok yang ini kayak orang. Oh, pada jegegan adine, oh. Oh, ini menyamuk.